Guna megiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan, Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, kentisik nari ate kami megiken KataNdu si badia. Kam dage si ngajari kami, bage pe Kam dage si mpeantusi kata enda i bas kegeluhen kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu ngasup kami mengerti, bage pe ngasup kami ndalanken i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, ikawalindu PA Mamre kami enda. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, sibuka Pustaka Si Badianta. I bas renungenta, ibuat i bas padan si ndekah, Kejadin, bindu 24 ayat 49 seh ku 67. Iogeken kita kari secara responsoria, berganti-gantian kita. Aku kari perlebe, e makana kam ka ngogekensa bage kari seterusna. Kejadin 24 ayat 49 seh 67, bagenda Kata Dibata. Genduari adi atendu nehken tanggung jawabndu ras keleng atendu man tuanku, katakenlah man bangku, adi la pe katakenlah lang, maka kueteh kai si arus kuban. Enda kap si Ribka, babalah ia jadi ndehara anak tuanndu, bagi si enggo ikataken Tuan. Kenca bage, ipedaratna uis bage pe perhiasen emas ras pirak, jenari iberekenna man Ribka, bage pe iberekenna barang-barang si meherga man turang ras nande Ribka. Tapi nina nande Ribka ras turangna, "Seminggu ntah 10 wari narilah gia min diberu enda ras kami i jenda, jenari kari lawes gia ia labo dalih. Nina kalak ndai ngaloi, "Adi bage kin, sidilolah Ribka e, ntah kuga nina?" Erkiteken si e ipelepas kalak enda me Ribka ras si rembahisa ndai berkat ras suruh-suruhen Abraham ras teman-teman suruh-suruhen e. Kenca bage, ersikap-sikap me Ribka ras piga-piga kalak suruh-suruhenna si deban, jenari iersakna unta berkat ia ras suruh-suruhen Abraham. Karaben-karaben ndarat ia erdalan-dalan i bas mbal-mbal, jenari iidahna unta reh. Isungkunna suruh-suruhen Abraham nina, "Ise dilaki si erdalan kempak kita i bas mbal-mbal ah?" "Ia kap tuanku," nina suruh-suruhen ndai jabapsa. Erkiteken si e minter ibuat Ribka selendangna, itutupina ayona. Kenca bage ibaba Isak me Ribka ku kemah si nai iingani nandena, Sara. Ribka jadi ndehara Isak. Ngena kel ate Isak man Ribka, janah erkiteken si e terapul ia aminna gia nandena enggo mate. Si bagem kata Dibata, i bas wari enda, tema si seh man banta kerina, man kam bapa kami si tergelar i bas Mamre, e me budaya perjabun si ngena ate Dibata. Kekelengen ni Tuhan, kepeken budaya e sangat erat dengan agama. Bage ia. E makana i bas oratenta ndai, i bas ogenta ndai Kejadin 24 ayat 49 seh 67, adi sioge enda secara keseluruhen benaken kin ayat 1 seh kari ku 67, i jenda tuhu-tuhu lit pergumulen ntah pe lit struktural uga kin situhuna adat istiadat i bas kalak enda mengenai perjabun. Tapi kekelengen ni Tuhan si ibuat kami i jenda lit piga-piga hal man banta, khususna man kita kerina Mamre si lit i tengah-tengah gereja GBKP, e me kerna sada bapa si ia tutus kal atena guna mereken man anakna kekelengen. Janah i jenda iandingken sekalak bapa e me Abraham, ikatakenna maka ipikirkenna tentang kesusurenna, janah ipikirkenna kai si harus ibanna man anakna, man kesusurenna pagi, kekelengen ni Tuhan. E makana i jenda enggo tangkas ndai ikataken i bas Pustaka Si Badia enda makana Abraham enda nuruh suruh-suruhenna guna ndarami sekalak diberu jadi ndehara anakna, e me si Isak ndai, kekelengen ni Tuhan. Janah ikatakenna man suruh-suruhenna e, "Ula ibuatndu diberu arah taneh Kanaan, tapi ersumpahlah kam buat kari ndehara anakku e arah kuta asalku nari," nina, adi iogendu kari i bas ayat 4. E makana iueken suruh-suruhenna e, janah i bas prosesna, i bas ia lawes ku kuta Abraham enda, e makana sope lenga ia mendapatkan, sope denga ia mendapat seorang wanita yang ingin dijadikan istri dari Ishak. E makana ia ertoto lebe man Dibata, kekelengen ni Tuhan. Kenca dung ia ertoto, ikatakenna tanda-tanda si banci sinen i bas ayat 14, "Adi berena kari aku minem, untaku pe kari iberena minem, enda kepeken si iutus Dibata," ikatakenna. Ternyata lenga pe dung ia ertoto, rempet reh mis Ribka guna mereken lau inemen man bana. E makana satu hal lagi yang perlu kita lihat di sini, e makana ertutur ia. Isungkunna, "Ise kin kam?" nina. "Aku Ribka, anak Bituil," nina. Bituil enda pe anak si Nahor ras Milka, ikatakenna. Jadi tuhu-tuhu lit je proses ertutur adi tangtangna kita jumpa ras kalak si deban, segelah sieteh uru-urunta bage ia, kekelengen ni Tuhan. E makana kedungenna berbincang, enggo ia ndekah berbincang-berbincang, akhirnya suruh-suruhenna enda ndai mindo segelahna banci ia menumpang i rumah Ribka enda, gelahna banci ia lebih mengenal uga kin situhuna keluarga dari Ribka enda, kekelengen ni Tuhan. E makana jumpa ka pe ia ras turang Ribka enda, e me si Laban. Kepeken si Laban enda pe mehuli pengalo-ngalona, perban kepeken enggo ietehna enda kepeken suruh-suruhen Dibata, kekelengen ni Tuhan. E makana, kekelengen ni Tuhan, singkat cerita, ikataken i jenda makana isehken suruh-suruhen Abraham ndai kai situhuna sura-surana guna reh ku rumah e, e me guna ndarami ndehara man anak Abraham, e me si Isak. E makana i bas e pe tetap ia ertoto, suruh-suruhenna e ertoto, gelahna banci min kai si ilakokenna e njujuri Dibata. E makana kedungenna, kekelengen ni Tuhan, si idah ras si eteh makana kepeken turang Ribka bage pe bapa Ribka ndai, ia pe setuju, meriah kal akapna perban tek ia bahwa itu adalah sura-sura Dibata juga. Kekelengen ni Tuhan, enda kepeken budaya si banci sinen i bas kalak enda. I ja lit suruh-suruhen, lit sekalak jelma guna ngoratken, guna ngarihken, guna melihat dan mengetahui seluk-beluk seorang wanita yang akan dijadikan istri untuk anak dari tuannya. E makana, kekelengen ni Tuhan, kenca e enggo terjadi, kenca bapa turang mengueken Ribka enda bakalan jadi istri si Isak. Dung e, e makana ia man, dung man, e maka ia istirahat, erpagi-pagina atena mulih guna jumpai tuanna, guna ngataken makana enggo datna diberu guna jadi ndehara Isak enda. Tapi kepeken inilah ada kompromi, nandena bage pe si lit i bas jabuna ikatakenna, "Is adi banci min, seminggu nari lah gia ntah 10 wari nari lah gia diberu enda, anak kami enda ras kami. Kenca e kari banci ibabandu ia guna jadi ndehara anak arah tuanndu," nina, kekelengen ni Tuhan. Tapi tangkas ka ikataken suruh-suruhen Abraham enda ndai, "Ih, enda labo banci. E makana genduari lah ibaba kami. E makana dungna la lit je si bertekak, la lit je si gangen sora, ikembalikenna ku Ribka. E isungkun saja si Ribka ndai, uga kin atena." E makana isungkun si Ribka, ikataken si Ribka, "Ue, labo dalih, genduari pe aku ibaba." E makana dung e, e makana ia berkat guna njumpai tambaten hatina, njumpai calon perbulangenna, kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, enda kepeken budaya perjabun si ngena ate Dibata i bas paksa si e. Intina kal adi aku ngenensa makana lit i je proses ertutur, proses tanya jawab, proses saling menghargai, bage pe lit je proses saling kompromi. Melala kal ndai si idah, melala kal ndai si dat, bagaimana suruh-suruhen e dia tetap mengandalkan Tuhan untuk melakukan tugasnya, enda sada. E makana uga ia ngerana man Ribka, uga ia ngerana man turang Ribka bage pe bapa Ribka. Janah uga ka pe flashback, respon dari orang-orang yang dia bercakap itu, kekelengen ni Tuhan. Ternyata budaya tidak egois itu ada di sini. Ternyata budaya kita saling menghargai itu dan berkompromi itu sangat kuat dan sangat kental i jenda, kekelengen ni Tuhan. E makana ate kami pe ngatakensa man banta kerina, kekelengen ni Tuhan. Budaya enda nge si perlu sitiru, ras budaya enda nge si perlu sigelem. Perban kita pe, gereja GBKP, la terlepas arah budaya. Karena memang betul, budaya itu akan selalu melekat i bas kegeluhenta. Labo banci sikataken kita anti budaya, tapi budaya yang tidak bagus, budaya yang tidak sesuai dengan perintah Tuhan, itu harus kita buang atau harus kita transformasi, harus kita ubah. Gelahna banci arah budaya pe gelar Tuhan tetap termulia. I bas kita genduari enda kalak Karo, sieteh makana adi nai, adi kalak Karo si tuhu-tuhu ia merasakan ataupun betul-betul dia mengikuti jalur pernikahan, adi la aku silap, labo mis langsung ilaksanaken pasu-pasu ntah pe kerja adat. Tapi lit lebe i bas pemena ia ikatakenna pejumpaken anak beru, nungkun-nungkun. E kakken adi aku secara pribadi kuanalogiken, suruh-suruhenna ndai kakken anak beruna guna ngenehen ras guna mencari siapa sebenarnya yang paling tepat man anak tuanna e. E makana i bas kita kalak Karo pe dah kam labo mis langsung kita terudu, langsung kita mengambil keputusan, "Aku wari enda pasu-pasu." Tetapi kita juga ada arih-arih. Perlebe ndai ikataken anak beru lebe reh ku rumahna. Anca dung e perarihen enggo dung kerina, e maka ilaksanaken embah belo selambar, MBS. Kenca dung MBS e, kekelengen ni Tuhan, i je sioratken kerina, ndigan kin si ban pasu-pasuna, ndigan kin si ban kerja adatna, ras si debanna kerina. Ate kami ngatakensa man banta kerina, kekelengen ni Tuhan, itu adalah budaya yang bagus dan itu adalah budaya yang ingin melihat bagaimana keseriusan antara sepasang kekasih ini. Apakah dia memang setia untuk sampai ke jenjang yang lebih tinggi lagi, atau dia hanya cinta monyet, cinta panas-panas tai ayam, kekelengen ni Tuhan. Enda kepeken ate Dibata si ngena atena i bas budaya perjabun i bas kalak Kristen, khususna kita kalak Karo. Segelahna min, ula sempat sikarusken kerina, genduari dahndu melala kang pe perjabun ilangsungkenna i je embah belo selambar, i je pasu-pasu, i je ka kerja adatna. Jadi kita pe gereja GBKP dahndu lit dua kali momo ia. Dua kali momo enda ngertiken labo gelah ipersulit. Tapi dua kali momo enda guna ngenen ketutusen kalak si atena njabuken bana, janah dikunekenca lit kalak si keberaten, lit denga 2 minggu waktuna, jarakna untuk diselesaikan, adi banci kin diselesaikan, untuk dilakukan apa yang terbaik, kekelengen ni Tuhan. E makana Mamre, kekelengen ni Tuhan, Enda kepeken si ate Dibata seh man banta, segelahna sieteh bahwa budaya perjabun si ngena ate Dibata e bukan ekspres, tapi budaya perjabun si ngena ate Tuhan e, e me harus mengikuti prosedur tahap demi tahap. Dan ingat, tetap kita andalkan Tuhan, minta izin kepada Tuhan. I bas kai pe si ilakoken, i bas kita ntah ngerana-ngerana, ercakap-cakap, ntah belo selambar, ntah kai pe, me silakoken nge terlebih dahulu ertoto, ntah labo silakoken kekelengen Tuhan. Itu yang Tuhan mau katakan kepada kita hari ini. Perban i jenda, tujunna gelah Mamre si pemena, meteh ulina perdalanen perjabun Isak. Mehuli perdalanen perjabun Isak e engkai? Karena dia betul-betul mengandalkan Tuhan dalam perjabun enda, labo egoisna iutamakenna. Si peduaken, meteh ulina budaya perjabun kalak Karo. Kita pe kalak Karo, mantap kal nge situhuna. E makana merga kal kalak Karo enda labo sembarangen piga materi pe ipanna, bage pe waktu pe ipanna, karena bukan langsung tep, langsung bisa kita melaksanakan pernikahan, kita melaksanakan kerja adat dan lain sebagainya, tetapi ada prosesnya dari awal sampai nanti mungkin 2 atau 3 bulan baru kita bisa melaksanakan pemasu-masun i bas gereja kekelengen ni Tuhan. Enda me kata Dibata perenungen si banci itambahi kami, masuk kita ku bas diskusi. Diskusi ndai i je ikatakenna kai saja kiniulin si iidah i bas proses perjabun Isak enda. E tentu melala kal. Proses perjabunna enda dia mengandalkan Tuhan dan kerina ratur. La lit si mengganjal me bage. Me si idah ndai i bas Pustaka Si Badia pe terus berjalan. Ketika suruh-suruhna meminta pertolongan kepada Tuhan, langsung dijawab. Dan begitu seterusnya sampai dia menjadi istri sah si Isak enda. Si peduaken, kai saja si idah proses perjabun i bas adatta paksa genduari si enggo sikarusken. Enda mungkin bagi ikataken kami ndai, si harusna kin ia lit prosesna, terkadang kita mengekspresnya, terkadang kita memperkecilnya, membuatnya menjadi gampangan. Seharusnya itu tidak bisa kita buat menjadi gampangan kekelengen ni Tuhan. Jadi enda me kuakap si banci itambahi kami i bas renungen PA Mamre, Dibatalah si masu-masu kata enda ras kita ertoto, ertoto kita. Malem kal ate kami Tuhan, i bas wari enda enggo ingetkenndu kami sebagai imam i tengah-tengah jabu, gelahna banci min kami ertanggung jawab guna ngenehen uga kondisi keadaan anak-anak i tengah jabu kami, lako ngenen kai si ibahanna, kai si ipilihna, khususna i bas ia mbenaken perjabunna si mbaru. Kepeken enda tugas pokok kami selaku imam i tengah-tengah jabu, gelah banci kami mengontrol anak-anak kami, Tuhan. E maka Tuhan, erpengarapen kal kami, gelahna Kam dage tetap si ngajar-ngajari kami. Aminna kai pe si ilakoken kami, Tuhan, tapi enda harus min sentudu ras peratenNdu saja. IngetkenNdu kami, Tuhan, gelahna kai pe si ilakoken kami e erpalasken kataNdu, janah banci kami ersukuten man baNdu saja. Enda kami, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto ngadap man baNdu. Amin.